Nii tere, jutud Jannega alustab. Tänaseks minu vestuskülaliseks on noor naine, kes on pidanud üsna varajase seas kokku puutuma sellise tähelepanuga. Et tehes sporti on väga palju tähelepanu olnud ja minu arvates on ta selle kõigega väga hästi hakkama saanud. Ta on alati olnud kahe jalaga maa peal ja selline kulminatsioon sellele võib-olla saabus just see kevad, et kus Anna Kret siis koos oma Tartu naiskonnaga tulid üle pika aja, üle 30 aasta Eesti meistriteks ja Anna Kret mängis seal väga suurt rolli. Aga see on selle senise elu kulminatsioon, ma ütleks, ma arvan, et siit edasi minna on aina suuremaks. Aga tere tulemast, Anna Kret! Tere, aitäh kutsumast! Ja et aga me natuke juba põhuselt rääkisime selle aastasest kulminatsioonist, aga räägi meile üldse, et kuidas Anna Kret korvpalli juurde sai. Ja kõik teavad, et su ema on treener, aga kuidas see just sinu sisse tuli see teadmine, et see mulle meeldib, seda ma tahan teha. Ja nagu me kõik näeme, siis see on ka sinu kirg ja sinu suur unistus praegu hetkel. Et räägi meile see. Et kuskil 7-aastaselt siis ma hakkasin trennis käima, et alguses ma käisin batuudihüpetes ja rääksin, et korvpall nagu ei ole väga see, mida ma võib-olla teha tahaksin ja niimoodi, aga siis ema ikkagi nagu, noh, vedas mind sinna trennidesse kaasa ja ütles, et proovi ja siis nagu mingil hetkel hakkas meeldima ja võib-olla nagu, kui ma sain aru, et ma võib-olla tahaks sellega natuke nagu tõsisemalt tegeleda, oli selline 12-13, kui mul nagu, kui ma nagu sain aru, et seal Eiblites hakkasime mängima Markuse võistkonnaga, et mul läks seal päris hästi, et ma võib-olla sain nagu aru, et midagi nagu võib tulla sealt. Mis see sinu jaoks on see, et mis sinu jaoks andis selle kindluse, et kui sa suudad meenutada, et kas see oli edu, kas see oli ema innustamine, kas see oli võistkonna toetamine või mis oli see, mis kinnistas sinust selle teadmises, sest sellises eas on see juba selline väga, väga teadlik ja selline väga palju edasi motiveeriv mõtteviis. Ja et me saime seal seda rahvusvahelist kogemust, et me saime nagu Venemaa võistkondade vastu mängida, Valgevene võistkondade vastu mängida, et ja ma sain nagu hakkama seal, et ma suutsin nagu olla tiimi liider ja noh, ma arvan, et sellel nagu oli nagu hästi suur roll selle. Mis sa mõtled selle all, et sa said hakkama, et vaadates sind, siis sul on väga suured nõudmised endale, aga mis sinu jaoks sel hetkel oli see, et sa said hakkama? Et kas sa mäletad? No, ma suutsin nagu, kuidas võitleks võib-olla nagu ma jäin nagu paanikasse mingitest asjadest, mis võib-olla teistel osadel juhtus, et näiteks mäletan väga hästi, mängisime Nevskaja võistkonna vastu. Paar korda saime hooaja jooksul mängida ja no nemad võtsid kohe nagu kahekesi kogu aeg peale. Et ja esimesed korrad võib-olla juhtus selline asja, et söötsin kuskil otse vastastele ja niimoodi, aga edaspidi ma nagu suutsin sellest olukorrast nagu välja tulla ja võib-olla sellist nagu mängutarkust tunnetasin endal nagu suht varajase seas juba. Et see on väga hea selline, mul on hea meel, et sa välja tõid selle mängutarkus, et mis see sinu jaoks on, sest korvpalliringkondades väga palju räägitakse sellest ja mõne puhul väga noore seas rõhutatakse ja räägitakse sellest mängutarkusest, aga räägi oma sõnadega, et mis see sinu jaoks on see mängutarkus? No selline mängulugemine, võib-olla osade olukordade ette nagu ennetamine, et noh, näiteks kuhu keegi võiks sööta, kui ta osub, ma ei tea, näiteks 45 peal, et mis on need söödu nii-öelda liinid, et sealt võib-olla kaitses vahelt lõikeid või niimoodi sellised asju, et ja siis nii-öelda mängujuhi positsioonil mängides selline platsi nägemine, õigel ajal söötudega tiimikaaslaste leidmine, et selline nagu
loomingulisus võib-olla . ja see on sul väga hästi , nagu öeldakse , mitte omandatud , vaid see on arenenud ja kasvanud sinuga väga hästi , nii et ootan huviga , mida kõrgemale see tase läheb , et kuidas see sinuga kaasa tuleb . aga me oleme juba päris palju nendest väga mõjuvatest teguritest rääkinud , mis annab aluse selliseks edukaks sportimiseks . aga kas see tuli sul endal , et kes aitas sul seda nagu leida seda teed ja kinnistada , et see on õige või see , kas see tuli puhtalt sinult endalt või sa õppisid hetke olukordadest või see tuli treenerilt ? ma arvan , et seal oli igast sellest faktorist natukene nagu kinnitust nii-öelda , et otseselt niimoodi välja ei oska tuua . jah , sest mentaalsed oskused , mis arenedes ja juba vanemasse ikka jõudes , need on väga olulised tegurid , eks , et nii mõnigi olukord või nii mõnigi situatsioon tegelikult vajab ka sellist juurdeviivat mõnda harjutust või sellist endaga tegutsemist , aga kui varasesest eas sa mäletad sellist või no kuulates sind , et siis sa analüüsisid vist päris varakult oma mänge juba , aga selline teadlikum just enda tegutsemise analüüs , millal see tuli sinu sportimise ja mängu juurde ? tuli siis , kui ma alustasin naiste seas mängimist , kas see oli , no ma olin 14 , ma ei tea , mis hooaeg see oli . 16-17 hooaeg vist oli , et siis nagu need olid esimesed mängud , mida nagu filmiti , noh , minu jaoks . et siis ma sain neid vaadata , jälgisin oma tegevust , võistkonna tegevust ja sellest ajast saadik , ma arvan , ma olen peaaegu et igat mängu , mis ma olen mänginud , olen iseseisvalt analüüsinud . ma väga tänan , et sa selle välja tõid , sest see on väga oluline vaadata , mis sa teed , aga kas keegi suunas sind või sa tundsid ise , et ma tahan vaadata , ma tahan näha , mis ma tegin . ja kindlasti . väga hea , sest mitte vaadata seda , mida ma valesti tegin , vaid vastupidi , mida ma järgmine kord saaksin paremini teha . ma mäletan seda aega küll , sest see oli selline päris suur poleemika , sellepärast et sel ajal sai korvpalliliidu reeglite järgi mängida alates 15-aastaselt , et see võttis natukene aega , et sa selle loa said , et sa olid selline esimene , kes lõi sellise pretsedendi . nii et ma usun , et kõik need inimesed , kes sel hetkel olid sellega nõus , on väga tänulikud , et nad selle sammu tegid . aga sa rääkisid juba , et üsna varakult hakkasid reisima ja mängimas käima , aga ma usun , et ka sinu jaoks on oluline ikkagist ka see haridus . et kas sa mäletad , kuidas see kool sinna juurde haakus , et nagu me nüüd teame , et sul on juba ülikooli valik tehtud , et selline kahene karjäär sinu jaoks on väga oluline ja minu jaoks ka , et aga kuidas see tuli sinna kaasa , et kas sa teadlikult kuidagi tegutsesid või et kuidas see koolis ja siis see vaba aeg sinna juurde tuli sinuga ? no eks põhikoolis ma olin pigem selline , kuidas ma nüüd ütlen , mu pea väga ei võtnud asju vastu ilma selleta , et ma oleks nagu koolis kohal olnud , et siis mul oli nagu hästi-hästi toredad klassiõed olid , kes nagu kogu aeg aitasid mind ja just ma ütleks , selline 7.-8. klass oli nagu selline minu jaoks võib-olla kõige keerulisem , et meil oli palju puudumisi just reedeti ja noh , et niimoodi , et reedel läksime juba võistlustele ja siis pühapäeva õhtul hilja tulime , ehk siis esmaspäeval ma tavaliselt sain ka veel vabaks . et see periood oli mul nagu raske , aga mul klassikaaslased olid nagu hästi ja aitasid , aga kui 9. klassis oli juba see , et ma sain aru , et ma pean nagu natuke võib-olla rohkem pingutama , et ma nagu hakkasin iseseisvalt nagu natuke rohkem neid kooli asju vaatama võistlustel ka ja niimoodi . ja kui gümnaasiumisse läksin , siis mul natuke kuidagi pea avanes ja selline loogiline lähenemine asjadele nagu tuli lihtsamalt ja
see kindlasti nagu aitas kaasa. Aga kuidas oma aega jagasid, et sest praegu paljudel noortel ja praegu sellel kriisi ajal on ka mul endal on vahest on päevad, mis täiesti planeerimata lähevad täiesti uppi. Jaa, see on loomulik kiiresti reageerida, aga sellel ajal, kui ei olnud veebitunde, kus sai anda, nagu öeldakse, sai kodus õppida, et see kogemus oleks olnud väga hea sellel ajal, eks? Et sul on hea võrdus praegu, aga ikkagist, kuidas sa tulid sellega toime, kas jälle, kas keegi suunas sind või sa ikkagist leidsid ise, et stopp, ma tahan seda, sa panid oma eesmärgid paika ja need ajad paika, sest ma kuulen, et sul on väga olulised sinu sõbrad ja sinu klassikaaslased ka, kes tegelikult, olga ma osad, vajavad ju ka aega, seda enam kui sa nädalas nii kohe ära oled. Et kui sa natuke meenutaksid seda ka, et kuidas see periood kulges, sest vanuse järgi vaadates on see väga oluline iga ja väga oluline hetk. Ja nagu see ajaplaneerimine tol ajal, ma kindlasti teadlikult sellele nagu ei mõtlenud, et see on nagu täiesti 100% kindel, aga ma arvan, et ma tegelesin siis, kui oli nagu juba täiesti nagu vaja. Et nii kaua kuni sai nii-öelda teiste, noh, võistlustel siis olles, nagu kui sai teistega aega veeta ja ma ei tea, kaarte mängida, mis iganes, siis nii kaua ma ikka seda tegin, et aga siis, kui ma sain aru, et okei, ma pean selle kooli asja ära tegema, siis ma nagu tegin ta ikkagi ära. Aga nüüd hiljem ma olen ikkagi suutnud natuke nagu teadlikumalt asjale läheneda ja pigem olen selliseks hakanud, kes teeb asjad ette ära, et midagi nagu pärastiseks mulle ei meeldi nagu väga jätta. Mul on nii hea seda kuulata, et selline võib öelda juba selline elukogemus on pannud asjad paika ja toonud välja just need asjad, mis sinule endal on olulised, mitte oluline sõpradega kaarti mängida, vaid sul on oluline, et need asjad on tehtud. Ja kuulata praegu, et asjad on juba ette tehtud. Ma arvan, ka õpetajad on väga, väga rõõmsad, see näitab väga head ajaplaneerimist ja et prioriteedid on paigas. Aga võtame nüüd siis selle põhikooli lõpetamise aja, et siis hakkasid edusammud tulema ka naiste meistriliigaseks, noorte liigas ja koormus oli kasvanud sul ikkagist päris kõrgeks ja koondis ja need. Et kas sa ise tundsid, et seda on natuke liiga palju või andis keha sellest märku, et kumb nagu ennem teada anda andis, et nüüd on vaja võtta korraks paus või on vaja täiesti ümber korraldused teha või prioriteedid paika panna. Mäletad sa seda ka? No otseselt mul vist sellist, tollel hetkel mul vist isegi, et ma mõtlen nüüd korraks, et mis kehal ei olnud tollel hetkel veel midagi iga, kui ma seda põhikooli lõpetasin, et see tuli nagu gümnaasiumi alguses hakkas see oma natuke pihta. Aga mäletan, muist olin 10 ja oligi 10. klassi selline keskpaik oli mul nagu kõige raskem, et selline motivatsiooni kadu, et me tulime sealt EM-ilt, tulime augusti lõpus, me panime kohe otsa edasi, hakkas see hooaja ettevalmistus klubiga, et see nagu noh, ei saanud, see korvpallist ei saanud nagu puhkust, et terve suvi panime, 3 kuud panime lihtsalt koondisega, siis tuled koju, saab 2-3 päeva puhata ja paned edasi, et sellist, noh, ma arvan, et mul oleks nädalast piisanud isegi, et aga kuidagi selline, kogu aeg oli korvpall, nagu aastaringi oli korvpall ja siis tollel hetkel nagu kadus motivatsioon, kadus üldse nagu tahe midagi teha nagu sinne koolis võibolla isegi nagu selline parem olla, et meeldis ja just, uued inimesed ja. Mul on nii hea, et sa selle välja tõid sellepärast, et see on viimasel ajal just Eesti noortespordis väga suur probleem just selles, et nõutakse tulemust, nõutakse ja tahetakse väga palju noorsportlastest saada, aga
kohati unustatakse ära, et neil on ka lapsepõl, neil on ka mõned isiklikud soovid ja selleks, et saada pikaajaline heaolu, selline tulemus ja selline terve, teadliks sportlane, kes teab, mida teeb, kellel on vaim ja keha korras, siis ta vajab ka hetkelisi puhkusi. Et muidu ei ole seda öeldud, et profisportlane või sportlane, tippsportlane vajab tegelikult aastas mitte nädal, vaid ka sellist kaks nädalat täieliku keha vajub, mitte sellist, et sa ainult magad, vaid sellist puhkust hoopis teise spordi tegemist, hoopis välja astumist oma spordialast ja nagu sa ütlesid, see oli augusti lõpus hea kool nagunii tuli ja sa tõi nii ilusti välja, et tegelikult see kool oligi hea vaheldus, sa said minna ja olla seal see, kes sa tahad olla, nii et ma väga tänan, et sa selle välja tõid ja see on selline ohumärk, aga mulle tundub, et see läheb aina paremaks ja mul on hea meel, et sa sellest üle said, aga ma ikkagi tahaks teada, sest ma tean, et paljud noored kuulavad, et see on väga-väga oluline, see on ka selline murde hetk, et kuidas sa edasi otsustad, kas sa jätkad tippspordiga või sa pärast keskkooli, siis nagu öeldakse, lähed õppima ja tööle, et kuidas sa sellest raskest momentist üle said? Ma mäletan, et me olime seal Poolas vist käisime naistekoondisega, vist oli Poolas ja meil oli Kristeliga oli jutuajamine ka natukene ja noh, eks mul ema ka ikka seal proovis nagu suunata ja toetas mind ja ikka püüdis mind hoida, see on nagu korvpalli teel selles mõttes, et noh, mul oli see puberteedi aega iga selline natuke keeruline, ma ütleksin, et emotsioonid käisid üles alla iga paari päeva tagant mõtted igast muudest asjadest. Et, aga kuidas sa nendega hakkama said? Kas peale uste prõmmimise ja enesearvamuse oli ka veel midagi, mis sind aitas, kui sa praegu tagant järgi mõtled? Ma arvan, et me saime seal 2018 oli see, ma mäletan, ja meil olid karika finaalid ja me võitsime noortega võitsime ära oma nagu vanuse, et siis kuidagi see tiimi vaim natukene nagu tõusis, ma ütleks, ja siis hakkas nagu toredam trennides ja niimoodi vaikselt tasapisi hakkas see asi paremaks minema, et aprillis meil olid naistega need finaalid ja seal meil läks ka täitsa okei, et oleks ajaks ma mäletan, mul oli juba täitsa hea nagu nautisin mängimist juba uuesti. Sa mainisid, et rahvusnaiskonna selle akna ajal sa rääkisid Kristeliga lihtsalt täpsustuseks, et Kristel oli rahvusnaiskonna mentaalsete oskuste treener, et see koostöö oli selline mitte ühekordne, vaid selline hooajalõikes ja mul on hea meel, et sa mainisid, et see aitas sind, et kas sa jagaksid meile ka mõnda sellist lihtsamalt kas harjutust või mõtet või soovitust just noortele, et mis sulle sobis ja mis sind aitas, sest nagu me näeme, see aitas sind väga hästi ja ma oleks väga tänulik, kui sa jagaksid seda. Ja üks harjutus oli selline, et Kristin küsiski mu käest, et kas kui ma kõnnin kuskil, et kas ma kuulan muusikat või mis ma nagu teen, siis ma ütlesin, et jah, et kuulan muusikat peaaegu kogu aeg ja siis ta ütles, et võta kõrvaklapid ära ja lihtsalt kuula, mis su ümber toimub ja näiteks kui ma kooli kõnnin, et mul kooli oli 10-minutiline jalutuskäik ja siis ma kõndisin kooli ja mõtlesin oma mõtteid, kuulasin, kuidas linnud laulsid või mis iganes ja keskendusin nagu oma ümber toimuvale, mitte sellele, mis, ma ei tea, muusika mul kõrvas käib, et see kuidagi nagu väskendus pead natukene. Sain nagu mõelda rahulikult oma mõtteid, et midagi nagu kõrval ei häirinud. Et sa said rohkem olla keskendunud ja sa teadsid, mida sa teed.
Väga hea, et aga ma ikkagist tuleks tagasi sinna, et ma mäletan, et ka sellel hetkel, kui sa ütlesid, et sul hakkas nagu, kui see puhkuse periood jäi väheks, siis hakkasid ka ju sellest johtuvalt tegelikult hakkasid ka vigastused kimbutama. Et see on ka üks suur ohumärk, et kui ei saa puhata laste kehal ja vaimul puhata, siis tahes tahtmata annabki keha märku, et, et on vaja puhkust võtta, et praegu tagantjärgi on hea meel, et sa tõid selle välja, aga oleks võtnud see 2 nädalat, oleks puhanud, ei oleks pidanud võtma neid väikseid lõike enam hooaja sees. Et kuidas sulle tundus, kui see andis märku ja siis sa ei saanud ju treenida ka ja mõnda mänguga mängida, et kuidas sulle kui sportlasena see mõjus või mõjub? Eks ta nagu ikka tüütu ja kurb ja noh, mis iganes kõik emotsioone see tekitab, kui ei saa osa võtta sellest, millest teised osa võtavad. Et... No, kuidas sa sellega hakkama aga... saad? Kuidas sa endale selgeks teed, et minna edasi, sest see on ka üks väga oluline tegur? Ja et noh, eks ikka harjutused, mis füsioterapeutidelt saadakse, siis võibolla nagu enda rahustamine, et võibolla mul oligi seda väikest pausi vaja, et see on mul nagu, noh, see aasta hooaja algus ma nagu võtsin 1,5 kuu pausi, et luuimbrise põletikust nagu, et selle asjaga nagu kontrolli alla saada ja noh, siis ma mõtlesingi kogu aeg, et see on mulle hea, et mul läheb nagu paremaks, mitte see, et ma nüüd jään ilma ja teised peavad ilma minuta mängima või midagi sellist, et võtsin seda kui natuke nagu ma võtsin seda kui isiklikku edasiminekut sellega, et ma ei ole enam nagu vigastatud pärast, kui ma tagasi tulen. Väga hea, et see ongi kõige olulisem ja see on üks number üks asi, kui sa oled jõudnud selleni ja sa teadvustad, see on juba see, et sa oled sammu teinud juba tervenemise poole. Aga kas selle 1,5 kuu jooksul, kui sa võtsid selle aja maha, kas oli ka selliseid hetki, kus tegelikult oleks tahtnud astuda sellest nõnda öeldud saalikeelust üle ja ikkagist minna tegema seda, mida hetke see emotsioon tõi? Või see 1,5 kuud läks keskendudes koolile ja oma kehale? Et ma väga ei usuks, sest et sellised upside downid on meil kõigil. Ja et, kuidas sul need olid ja kuidas sa nendega võitlesid? No eks ikka oli nagu eriti võibolla siis, kui meil oli hooaja esimene mäng, et meil oli karika mäng vist Audentesega, mitte G4S-i, vaid selle esiliiga võistkonna Audentesega. Ja no lõpp läks ikka väga närvesöövaks, ma võtsin selle, et ma panen need ketsid jalga ja vormi selga näen natuke aitan, aga no. Et siis võibolla need nagu hetked olid natukene sellised, kus nagu oleks väga-väga tahtnud seal nagu ka platsi olla, aga muidu ma arvan, et ega ta nagu nüüd üleli ja raske ei olnud selles mõttes, et ma jäin vist ilma kuskil 3-4 mängust äkki, et väga paljudest ei jäänud, et trennides ma sain olla võistkonna, aga lihtsalt osasid asju ei teinud, et ma nagu nägin kõrvalt, et see ei olnud nagu kõige olen, et ma sain teha üldfüüsilist, mis nagu mul on veid selline asi, millega peab nagu pidevalt tegelema. Ja jah, et nagu üleli ja raske nagu ei olnud see. Nii, aga nüüd sinna perioodi nüüd on jäänud ka üks selline, võibolla Eesti naiste korvpalli selline tähehetk võibolla üldse, et räägi natuke sellest naiste NBA laagritest ja kuidas see kutse sulle mõjus ja kuidas see laager üldse sinu jaoks nagu oli, et mind just huvitaks enne seda laagrisse nagu minekut, et kuidas see mindset oli, et see oli esmakordne kogemus, jälle selline avalikuse, mitte ma ei ütle surve, aga oli teada, et sa lähed, et räägi sellest kogemusest meile ka. Ja et see Euroopa oma oli siis 2019 aastal ja
me saime kutsed, saime, laager toimus juunis, aga kutsed saime juba aprilli paiku kunagi. Mis aastast me räägime? See on aasta 2019. Jah, et oligi siis niimoodi, et tegelikult ei tohtinud sellest rääkida, et nüüd kutse tuli ja niimoodi ei tohtinud rääkida, ma arvan, kuni nädal enne seda. Ma ei teagi, seal oli lihtsalt kirjas, et ei tohi nii kaua, kuni on ametlik. Ah, okei. Okay. Et ametlikult on nagu ära välja toodud, jah. Ja no sügelis oli ikka väga suur, et tahaks nagu rääkida sõpradele ja niimoodi, aga noh, oligi teadsidki ainult mul ema ja siis parim sõbranna põhimõtteliselt. Ja siis ma arvan, noh, korvpalliliidust siis inimesed, sest see kutse läks korvpalliliitu ka. Ja noh, eks ma algus oli ikkagi väga-väga nagu ärevil, nagu positiivselt ärevil, et tahtsin väga minna ja niimoodi. Siis üks, et ma hakkasin kartma natuke, et äkki ma ei saa hakkama. Ja siis ma võtsin, et ah, ma sain sinna kutse, et järelikult nagu ma vastun sellele tasemele nii-öelda. Ma olen ise kogenud mitte küll sellises situatsioonid, aga samasugustest olukordadest täpselt seda sama. Alguses on nagu jah ja siis, kui mida lähemale see tuleb, siis tekib see hetk korraks, aga äkki ma ei saa hakkama. Et millal sul see hetk tuli? Kas see tuli enne just, kui sa hakkasid minema või ta tuli paar päeva natukene varem? See tuli kus juures kuskil 2 nädalat enne. Et ma mäletan, ma olin reisin, ma olin Londonis emaga ja siis me lihtsalt nagu arutasime sellele natuke, siis ma hakkasin mõtlema, et aga natuke tuli selline jüdin sisse. Aga mis sa siis hakkasid tegema? Ega sa ei hakkanud siis 10 korda rohkem treenima? Ei, seal reisil ei saanud midagi väga teha. Selles mõttes, et ma ei tea, ma lihtsalt kuidagi nagu, noh, ma ei tea, mul läks nagu üle see, lihtsalt mingi paari päevaga läks üle. Siis mingil hetkel ma nagu enam väga ei mõtlenud sellele, nii kaua kuni siis lähemale jõudis veel ja kui juba minek oli, siis oli juba selline positiivne nagu meeleolu. Mis sa endale ütlesid, et mis on sinu ja millega sa rahul oled? Et kui sa sealt, nagu öeldakse, laagrist tagasi tuled ja sa oled endaga rahul, et mis võib öelda, kas sa seadsid omale mingid eesmärgid või mis sa endale ütlesid, et ükskõik mis sealt on, aga kui ma selle ära teen, siis ma olen endaga rahul. No otseselt sellist asja nagu ma arvan, meelda küll ei tule, et ma oleks midagi sellist endale nagu seadnud, et ma lihtsalt mõtlesin, et lähen sinna vaatame, kuidas on, et naudin ja näeb selle nii-öelda siis Euroopa taseme ära, et noh, me ise käime ju ainult B-divisioni turniiridel oleme nüüd käinud, et neid hispaanlasi ja prantslasi ja neid ei ole nagu, nende vastu ei ole nagu kunagi saanud mängida, et otseselt ei seadud endale jah, midagi sinna, et mõtlesingi, et lähen vaatan, et mis on põhimõtteliselt. Ja paari sõnaga, mis siis oli? Mis siis oli? No, tore kindlasti. Uus kogemus. Sai nägime neid Läti NBA staare. Kristaps Porzingist ja Taavis ja Tairis Bertansit ja Rodions Kuruksit ja saime nendega rääkida ja mängida saime oma vahel päris korralikult. Ja no, lõpuks siis tuli välja, et nüüd valiti seal selleks MVP-ks, laagri MVP-ks, et see tuli väga-väga suure positiivse üllatusena. Absoluutselt. Kas seletati lahti ka, mille ees see kõik oli? Neil on ei kombe. Seletatud kus juures. Okay. Ja, et see oli nagu huvitav. Et ma ei tea, ma ise arvan, et ma jäisin seal lihtsalt silma sellise hästi milte külksusega, et ma suutsin ma tegin skoori, ma jagasin palli, ma sain kaitses, ma mäletan, kui meil finaalmäng oli, siis ma sain sealt vastast pointkaardilt, sain ikka 2-3 palli niimoodi keskjoonel kätte et, ja sealt saime korvid, et no võibolla selline mitmekülksus oli see, millega ma jäin silma, et osadel tõrukutel oli no kohe oli aru saada, et meil oli vaja kellelegi midagi tõestada, et taamas kui on korvi visata või midagi sellist, et ei jaganud palli ja oli selline natukene nagu imelik oli nende
nende, no minu võistkonnas õnneks ei olnud sellist, aga vastas võistkonnas oli üks ja noh, siis sai aru, et temal on nagu minna veel natukene, et ja ma arvan, et jah, see mitmekülgsus. Absoluutselt kindlasti, et neid klippe vaadates ja neid kommentaare sealt, et sealt peegeldus see kõik välja. Aga ma tookski sinna juurde, mis sinu puhul ka väga hästi paistab silma, et sa saad kõigiga väga hästi läbi, sa suhtled üle maailma nende inimestega, et kuidas see protsess sinuga käib, et see on ka tegelikult selliseid teatud isikuomadusi vaja, et nagu sa välja tõid seal vastasvõistkonnast, ma kujutan ette, temaga võibolla sellist audientsi ei ole, et aga sul on väga palju jälgijad ja sul on väga palju fänne, et kuidas need fännid sinu ellu on tulnud ja kuidas sa nende kõigiga jaksad suhelda ja kui olulised nad sinu jaoks on? No ma ei oska öelda nüüd, kuidas nad täpselt tulnud on selles mõttes, et ma mäletan küll, et pärast seda Euroopa laagrit, Euroopa NBA laagrit, mul seal Instagramis need jälgijate numbrid läksid peaaegu kahekordseks, mis mul enne olid, et see oli meie jaoks nagu väga suur üllatus, et siis paljud inimesed nagu võtsid ühendust, õnnitlesid, küsisid mõndasid küsimusi, et ma ikka nagu alati proovin vastata, aga noh, mõnikord keegi ütleb sellise asja, mille kohta sa ei oskagi midagi nagu vastu öelda otseselt, et siis sa lihtsalt paned laigi, aga noh, selles mõttes, et ma ei oska, osadele ei oska lihtsalt nagu midagi vastata otseselt, et ma ei tea, kas see on nüüd kuri või see ei ole kuri või ma ei teagi, aga see on väga olulised, okay. See on väga. Ja kui olulised nad on, no eks ikka on tore nagu näha, et inimesed jälgivad, huvituvad ja tahavad nagu kontakteeruda. Et ütleme nii, et vähemalt meil naiste korvpallis oli see ikkagist väga suur saavutus ja väga suur rõõm, et sa ei esindanud ainult Anna-Greta Asi, et sa ei esindasid nagu Eestit, et see oli nagu üli lahe ja see, et kahekordne ma ütleks, et oleks pidanud veel rohkem nagu tulema, aga küll sul selleks on aega, nii et need isikuomadused just väljapool korvpalli platsi on väga suureks trumbik sulle ja see tiitel ka annab nagu märku ja tunnustus sellele, nii et suur respekt ja seda ma arvan annab palju järgi teha. Aga siis tuli sellele laagrile pidi järgima teine laagereks. Ja siis tuli see üle maailmne. See ei võibolla veel suurem üllatus. No kuidas? Kui MVP, et miks absoluutselt loogiline, absoluutselt saaks pidanud Euroopast olema ju esimene. Esimene, kes tähedest esimene. Ja kuidagi ma ise nagu ei mõtlenud sellele niimoodi, et noh, me olime, kuidas ma ütlen, seal 2019 seal Euroopakatel siis olid ju, noh, oli näha, et Hispaaniatel ja nendel suurtel riikidel läks hästi. Et ma arvasin, et pigem võetakse seal A-divisioni satsidest neid mängijaid. Aga noh, valiti mind. Mina, ma mäletan üli hästi, ma olin ühiskonna tunnis. Gmail tuli ja ülejäänud tunni mul oli täiesti keskendumine kadunud. Vahetunniseks siin elistusin emale. Ta ütles, et noh, ma teadsin, aga või noh, et tema ei olnud nagu üllatunud selles mõttes, aga no minu jaoks oli nagu, noh, mõtlesin, sõidangi nagu ussa niimoodi laagrisse, sellisesse laagrisse. Anna-Greta, aga praegu nüüd võibolla mõni õpetaja mõtleb, kuidas tunni ajal oled Gmailis, kas teil oli tunnitöö just oli? Meil ühiskonnas vahepeal oli ja sellised tunde, kus arvutid olid, et yeah. Mõtle, kui lahe ühiskonna tund, kui äge on selline tänapäeva kooli töö, et sa oledki kogu aeg sellises heas jooksus ja selle tunni ajal teada saada on ikka päris äge. Yeah. Nii, aga kuidas siis, kas sellest võis rääkida? Ei. Samamoodi ei võinud rääkida.
sellega oli veel niimoodi, et see vist oli 5 päeva enne sõitu tuli nagu ametlik. Kõik see asi ametlikult läks nagu ametlikuks ja ma pidin ju koolist ära küsima ennast, siis ma ei tea, kui kauaks ajaks. Siis ma pidingi seal niimoodi keerutama, et noh, et ma lähen Ameerikasse laagrisse, aga ma ei saanud täpselt öelda, mis laagrisse. Ja võibolla see sügelus oli natuke väiksem, sest et meil oli vähem aega nagu selleks kõigeks valmistuda, et jaanuarist tulid kutsed minu mõelest ja veebruari alguses juba oli sõit. Et... Ja räägi nüüd sellest kogemusest ka. Kas enne minekut oli kõik nüüd sama, et sa enam omale mingisuguseid, neid mõtted ei tulnud pähe, et ei saa hakkama või tulid ikka? Ei, neid ei tulnud pigem. Ja ma nägin, noh, ja eriti veel oli see julgustuseks, et me saime siis 5 päeva enne saime nimekirja teada, et kes saavad. Ja siis mul üks Taanist sõbranna ka sai sinna, kellega me Euroopa laagrist saime nagu hästi headeks sõbradeks, siis oli nagu julgustus selline, et... Oli julgem minna. Jah. Yeah. Aga räägi meile sellest ägedast kogemusest, sest Ameerika ja üldse NBA ja WNBA, et see on selline wow ja see on kohati selline show ja see on selline nagu elustiil ja see on selline... Ja väga paljud inimesed lähevad sellega kaasa, et see on nagu, ma ütleks selle Hollywood ja selle superstaarusega anda nagu ühel pulgal, et räägi meile seda kogemust ka natuke. Jah, et me seal mäletan, et me jõudsime siis sinna hotelli, öeldi, et 3-tärni hotell, aga no nägi välja küll nagu 5-tärni, võibolla mingi rohkemgi, et see on selline täielik luksus, mingi siidid olid meil seal ja kohe saime mingid need riiete pakid või noh, et... Noh, pakid, mitte ja. Varustust, aga pakid, nii. Ja siis järgmine päev hommikul meil olid siis esimesed sellised saalikülastused, et ma ei mäletagi, kas esimene kord me vist saime siis vormid, siis meid mõõdeti, kaaluti, vaadati mõned muud mõõtud mingid need käe sõidlast ja sellised asjad vaadati üle, siis sõitsime vist sinna hotelli tagasi ja siis õhtupoole tegime siis esimesed nii-öelda ringtreeningud või noh, teised jaamades treeningu ja jagati siis võistkondadesse ka, siis vahepeal me käisime veel pingpongi mängimas, me saime vaadata NBA All-Star Weekendi seda kõigepealt laupäeva, kus siis oli see skills challenge ja 3-punktivistu võistlus ja siis järgmine õhtu läksime vaatasime NBA All-Star mängu ja vahepeal siis oli niimoodi, et hommikuti meil oli saalis, olime kuskil 3-4 tundi saalis, et sinna vahepeale jäi veel lõunasöök, et esimese poole me tegime siis neid jaamatrenne ja teise poole, mis mängisime ja õhtuti oli siis vaba aja tegevus, kus me siis käisime iga õhtu kuskil. Tervetele kas teid viidi või te ise seal organisime? Viidi ikka, jah. Et suur kahe suure bussiga. No nii, mis superstaarid teid seal siis vastu võtsid ja mida ägedate, mis sul meeles on, mis te tegite seal? Väljaspool korvalli. No me käisime seal pingpongi mingis kohas, kus maailma kõige parem pingpongi mängi äkki demonstreeris seal oma võtteid. No ja kuidas oli? päris palju õppis, et ma ei teadud, et pingpongis saab mingit spinne peale panna sellele pallile ja siis, et kuidas sellele peaks vastama ja no, mis iganes. Ja siis seal oligi ta seal challenge'is päris paljusid poisse seal niimoodi, et mängisid üks ühte ja ütles, et kui keegi võtab tema servi vastu niimoodi, et see läheb siis üle selle võrgu tagasi tema juurde, siis ta annab selle laua, mille peal nad mängisid, et ta nagu toimetab selle talle koju kuidagi. Nii? Aga keegi ei sunda. Nii, ma nii lootsin, et äkki, et sa said selle laua koju, et see on lihtsalt uudistest meil teadma. Yeah. Kuna sa oled nii suures vaimustuses. No, äge.
Nii, aga veel midagi põnevat? Kas mõned kohalikud staarid ka tulid teid vaatama? Kohalikud ei tulnud, et meil käis seal Pascal Siakam käis, Lauri Markkanen käis, Taco Fooli vastu sai meil floatereid panna. Ta käsi ulatus ikka korvi rõngani välja, täiesti niimoodi, et jalad maas. See oli selline päris huvitav, aga nendega nagu väga juttu ei rääkinud, et pigem selli nagu poiste poole suunatud, et selles mõttes oli veits kurb, et naiste endast nagu kedagi meile sinna ei olnud toimetatud niimoodi. Et noh, mingis mõttes aru saada, paljud on Euroopast mängivad oma Euroopa klubide eest nagu tollel hetkel, et aga noh, kellegi oleks mind ikkagi minu meelest nagu sinna saada. Ja vabalt see ei ole võrdsuseks, et selles mõttes võrdsus, et kui laager on mõlemile, siis... Yeah. Aga ma usun, et see on järgmine kord, kui sa sinna lähed, siis sa annad selle teate edasi. Sest nüüd, kui oli Marts Madness üks mängija, ikkagist tõi avalikuks need asjad, kuidas on naiste võistkondade jõusaalid ja kuidas on poiste poole peal või noorte meeste omad. Et, eks seal on neid muid asju ka, et ei ole ainult jõusaalis need asjad, aga mul on hea meel, et see on selline nagu enda eest seismine ja välja toomine, et me mängime ühte sama mängu, me panustame ühte moodi, eks, et me tahaks võrdseid võimalusi. Aga ma küsikski siia juurde, et need kaks kogemust, et kas need on ainukesed sellised, kus sa oled pidanud heas mõttes enda eest võitlema sellised kirkamaid või on veel midagi sellist, kus sa oled pidanud nagu mugavast soonist välja tulema ja ainult ise enda eest nagu võitlema. See ei pruugigi olla võib-olla ainult korvpallis, see on võib-olla ka koolis või kuskil mingisugune situatsioon, aga selline just enda eest seismine ja enda eest võitlemine. Kas sul sellist kogemust on ka olnud peale nende teemade? No kindlasti uurimistööde kaitsmine. Ma ikka väga kartsin seda, et ma ei ole väga selline otse või selline klassi ees esitaja, et see vajab mul nagu sellist harjumist ja niimoodi, et ma väga kartsin, mäletan ma terve öö, me käisime veel päev enne, käisime mängimas ja terve öö ma siis proovisin tollega seal tegeleda, aga noh, öösel ei ole ikkagi asjad nii efektiivsed kui päeval harjutades. Et aga kuidas siis, just absoluutselt, et kuidas siis, sest siis hakkab nagu öeldakse, kell lööb ja hakkas käima, et kas sa mäletad, et kas see kukkus siis välja nii nagu sa soovisid või oli ta tegelikult lihtsam, et mõeldes natukene Kristeli mõndade mentaalsete oskuste peale, siis see kirjeldus, mis sa siin juba ütlesid, see, et sa öösel juba selle ette tegid, et see vist ei aidanud väga sellele kaasa, aga kuidas see enda eest võitlemine siis sealt lõpuks välja tuli? No ma läksin sinna klassi ette, tundsin kohe, et põlv väriseb all. Aga eks ma lihtsalt puristasin endal selle teksti nagu ära, et ma olin üsna pähe õppinud selle, kuigi ma nagu oleksin osanud ka peast asju, nagu loomulikult seda rääkida, aga meil oli 5 minutit ajapiirang ja mul oli väga palju vaja nagu selle aja jooksul ära öelda. Ja siis noh, oligi, läksin sinna, puristasin ette nii palju kui meeles oli. Ma arvan, et läks täitsa okeilt. Et lihtsalt sellise kogemuse, enda kogemusena, et sa kirjutasid selle ikkagist paperi peale ja ajaga ikka koos harjutasid, eks, et olla valmis. Yeah. Just, et see on väga oluline, et sa ütlesid küll, et vuristasid, aga sa olid kodus kas ka peeglis harjutanud ja kõva häälselt sellepärast. Et... Yeah. Yeah. Nii et ma usun, et sul tuli tegelikult väga hästi välja, sest kui sa neid protsesse teed, sa näed ennast, kuidas sa räägid, kuidas sa kõva häälega sa kuuled ennast, et siis on see sama nii, nagu sa väljakule lähed vabaviski joonelist otsustavad viset tegema. Tegelikult ma loodan, et sa unustasid ka selle auditoorium ära, kuigi sa ütlesid, et põlv värises, mis on väga okei, see peabki nii olema. Kui seda ei ole, siis ei tulegi see,
see asi ei ole asi õige, aga sa ütlesid, et see tegelikult oligi äge, nii et sinu ettevalmistus oli õige. Ja võibolla harjutamist, jah, nagu sa ütled, et see pole väga palju koolis käinud, aga kui need harjutusi tuleb rohkem, siis tegelikult sa ju iga mäng saad sellega väga hästi hakkama. Sa astud üle selle joone ja siis see ongi see sama teine maailm, et sa saad sellega väga hästi hakkama, aga see ongi see hea, et sa tõid selle välja, et see ongi see enda eest võitlemine natuke teises situatsioonis. Kas on veel mõni või see avalik esinemine sinu jaoks on ikkagi selline pingetek? Ja see on ja. Kõige sellisem suurem asi, mille pärast ma alati nagu põen. Aga kui vaadates, kuidas sa annad neid intervjuusid, kuidas sa suhtled, et siis sa oskad seda väga hästi peita või siis sul on mõni hea nipp, et kuidas see võlu ajal muuta, sest seda siis näha ei ole. Et sul oleks nagu selline eneseväljanduse või selline esinemise kramp või hirm. Kas sul on mõni nipp anda, sest see välja ei paista? Ma ei teagi, ma arvan, et see on tulnud mul nagu harjutamisega, et noh, neid intervjuusid nüüd on ikka tulnud viimase kuskil 4 aastaga on nagu aina rohkem hakkanud tulema, et on tulnud isegi ingliskeelseid ja noh, kui selle ingliskeelseid ära teed, siis on eestikeelsed on juba lihtsalt. On. Et ja, on. Ja, et ma arvan, see on lihtsalt natuke nagu harjutamise asi ja eks ikka peab väga mõtlema, mida sa ütled, et kõike ei saa öelda, et ma mäletan küll seal 2017, kui ma olin 15 aastane ja see on naistekool, siis see esimene intervju. Ma lihtsalt ütlesin, et ma loodan, et ma midagi pekki ei keera. Et nii, ja mis sulle ei meeldis? See oli siiras, aga samas, noh, ma ei tea, selline natuke nagu... Aga see ongi õige, Anna-Gret, vaata, kui palju sa oled arenenud, kui sa märkad seda tagant järgi, aga see oligi õige, see oli sel hetkel sinu see kõige siiram ja õigem emotsioon ja see ongi kõige ägedam. Ja äge on ka see praegu, ma loodan, et sa tunned nagu siirast rõõmu sellest, mitte sa ütled, ai, kuidas ma sain öelda. See on nii äge, see näitabki sinu suurt arengut ja see ongi kõige lahedam. Et mitte ainult korvpalli väljakul näed ei arene, vaid ka seal väljaspool seda. Väga, väga lahe. Aga mis siis edasi? Et kas... Kuna nüüd on selline pandeemia olukord ja siis tekis sul pärast seda laagrit, et kuidas siis see ülikooli, ma tean, et oli sul palju kosilasi ja tegelikult ma siia vahele tahaks öelda, et see pingeline periood seal 10. klassis ja see väga raske hooaeg, see sama augusti lõpp ja et tegelikult ju oli ju variant ka vahetada keskkonda, eks? Et tulla õppima Audentesesse. Et seal on ikkagist olid erinevad põhjendused ja see valik osutus, et see jäid ikkagist koju. Kas sa paari sõnaga jagaksid seda ka, sest see on ka selline oluline enda jaoks tegelikult otsustada, et nagu sa ütled, oli sinu jaoks see väga raske periood, aga mõne jaoks on jälle selline see koht jälle nagu otsustamise jaoks, kas ma jätkan tippsportlasena, Et kas ma tahan seda teha, kas ma tahan seda pärast keskkooli teha, et ma oleks väga tänulik, kui see paari sõnaga sellest perioodist ja sellest mõttest ka, sest ma tean, et see ei ole nagu, et üks päev mõtlen, kas ma lähen. Et see on ikkagist võttis pika aja, et kuidas see otsus sinu jaoks sündis ja tuli? No ma täpselt ei mäleta, millal mul need mõtted nagu otseselt tulid, et nüüd tahaks minna, et ma tean, et Parkanen kutsus mind vist 9. alguses äkki või 8. alguses ütles, et järgmine aasta võiks tulla, et siis ma nagu sain teada, et nagu ma sain aru, et ma ütlen, et treener Marko Parkanen, kes on Audenteses Spordigümnaasiumis tüdrukute võistkonna ja treener. Just. Et ta nagu ütles, et ma võiksin sinna tulla nagu proovima, et
ja siis ma kaks aastat, ma arvan, et see oli kaks aastat, kus ma lihtsalt ütlesin, et ma ikkagi olen veel Tartus, et mul ema ei lubanud ka hästi, ei tahtnud lubada sinna. Ja siis kümnenda lõpus ma otsustasin, et ma lähen, teen katsed siis ära. Ma läksin siis katseid tegema ja siis hiljem me rääkisime veel Parkoneniga, et mis siis oleks nagu need võimalused tegelikult veel. Ja siis ta ise ütles ka, et võib-olla on mul nagu parem, kui ma saan järgmine aasta olla Tartus ja mängida Balti liigat, sest et või noh, seda lätlaste ja leedukatega liigat, et ja kõrgemat liigat. Just, et nemad oleksid jäänud sinna teise divisioni, aga meie oleksime saanud sinna kõrgemale. Ja siis noh, et ma võtsin veits aega ja ma sain vist sinna Audentasesse küll sisse, aga ma ütlesin nagu üsna kohe, ma ütlesin ikkagi ära, et ma jään ikkagi Tartusse, et see Balti liiga võimalus oli hästi nagu, tegi minu jaoks selle otsuse nagu hästi lihtsaks. Mul on nii hea meel, et treener Marko sinuga arutas ja rääkis, et leidsite mõlemad sellise hea kompromissi, et see on väga-väga oluline sportlase arengus. Aga ma ikkagi küsin, sa ütlesid, et ema ei luba. Kuidas see sinu enda jaoks oli? Kas sa tundsid, et see, no praegu öeldes, et kas see oli õige otsus? Kas sa tundsid, et sel hetkel oli hea, et ema otsustas sinu eest? Või see tekitas sinust ikkagist mingisugust sellist segadust sees, et kuidas see tunne sinust, kas see segas sind või sa said sellest nõnda öeldud kiiresti üle? Näiks tollel hetkel ma olin küll, et taas on ülekohtune, et tema otsustab minu eest ja nii edasi, aga praegu nüüd tagasi mõeldes ma arvan, et see oli pigem õige otsus, et ma teda kuulasin ja... Aga emal oli kindlasti ju põhjendatud, et need suunamised ei toimu ilma igasuguste hetke olukordade põhjendamiseta, et ema võibolla, nagu sa ütledki, oligi õige, nägi seda, mida sina võibolla ei näinud hetkel ja see on nagu väga hea, et kõik need, et siit ei jääks kõlama, et need oli mingisugune keelda absoluutselt mitte, see oli jälle selline arutelu ja võibolla selline arvamuse avaldamine, et vaadates sind väljast poolt, et mis on ka väga-väga oluline ja tegelikult ka oluline selles mõttes, et sinu arengut just nii vaimset kui siis füüsilist arengut kõrvalt vaadates. Okei, et nüüd me saime selle Audentese asja räägitud, aga pärast siis neid WNBA laagreid, kuidas siis tuli järgmine raske jälle otsus, mis oli sul vaja teha, eks? Et see Audentese otsus, siis ülikooli otsus, et kuidas, sest nagu me ajakirjandust lugesime neid kosilasi ju hirmus palju, et kuidas see valik sinule siis sai tehtud? Jah, et 11. klassi alguses siis kõik hakkasid kirjutama, et siis on see, et international playersitega võib hakata suhtlema, et siis mul tuli huvi päris paljudes koolides kohe 1. septembril ja siis sealt nädalate jooksul kuni siis kuskil oktoobrini tuli, ma arvan, kuskil 30 kirjutus mulle enam vähem. Ja osadele ma ütlesin nagu kohe ära, et noh, osad olid teisest divisionist ka ja niimoodi, või siis 1. divisioni täitsa lõpupoole asetsevad. Mis sinu huvi oli, et mis sina ootasid? Küsime nii, mis sina ootasid? Mis koolid ühendust võtaksid? Ma ootasin, kuidas ma nüüd ütlen? Ma ootasin neid, keda ma nagu rohkem olin jälginud. Et ma olin jälginud seal Oregoni ja ma olin jälginud seal neid UCLA-sid ja sellised koole, et nendelt ma ootasin, aga ja Oregon võttis muga ka ühendust, aga otseselt sealt nagu pakkumist ma ei saanud, et selles mõttes ma olin natuke nagu kurd lõpuks, aga ei ole hullu selles mõttes, et
Arizona tegi mulle pakkumise vist üsna kähku tegi mulle pakkumise. Ja lõpuks, kui mul siis jäi kuskil 15, tähendab, ma mõtlen nüüd, ei 15 kooli mulle pakkus kokku, kui mul jäi kuskil 7-8 kooli, siis to oli vist juba selline aprilli periood, et siis ma sain aru, et Arizona vist meeldib mulle ikkagi nagu kõige rohkem ennast. Aga mille poolest? Kas see valikuks, ennem vaata, sa ütlesid, et sa jälgisid neid koole, sa ootasid neid pakkumisi, aga mis oli sinu jaoks oluline? Et mis sa seadsid, et need tingimused peavad olema kindlasti täidetud? Ja ühel hetkel ma sain siis aru, et sinna Pac-12 pigem tahaks ikkagi, et mul oli sealt oli ka kõige rohkem pakkumisi tegelikult nendelt koolidelt. Selgita kuulajatele, mis see tähendab? Pac-12 on siis konverents seal Ameerika ülikoolide liigas. Öeldakse, et kõige parem konverents. Mm-hmm. Ma võib-olla ütleks sama, aga seal on kindlasti ka teisi häid konverentse, nagu ACC ja Big Ten ja mingid sellised. Ja et siis ma nagu mingis mõttes sain aru, et sinna sellesse Pac-12 suunda nagu pigem tahaks minna. Siis ma vaatasin üle, mis koolid mul sealt on. Ja siis Arizona nagu hakkasin vaatama, et mis seal siis need tulemused on olnud viimaste aastate jooksul, kes see treener on täpsemalt, nagu veel süvenesin rohkem. Hakkasin nagu uurima asja nagu põhjalikumalt ja ühel hetkel kuskil maikuus ma sain siis virtuaaltuuri nii-öelda, et nad tutvustasid mulle neid õppimisvõimalusi, kooli erinevaid ruume, saali näitasid, et selline hästi nagu kodune tundus minu jaoks, et selline nägin ja kohe tundus, et seal ma tahaksin nagu olla. Okei, okay. Ma küsiski siia vahel, et aga miks Ameerika korvpall, et sellest me polegi rääkinud, aga miks see tegelikult kutsub siin, miks see sulle meeldib? Sest see on natuke teistsugune elustiil, õppimine, yeah. Kõik on natuke, et aga millal see sulle hakkas ja miks see sulle meeldib? No see hakkas kuskil 5-6 aastat tagasi, ma arvan, umbes võib-olla natuke rohkem. Ja Ameerika korvpall on suur, et see on selline Ameerika korvpalli selline kodu nii-öelda, et või seal on nagu see et sulle meeldis. On kõige suurem, seal on kõige suurem see kõik asi ja võimalus õppida ja mängida kõrgel tasemel nagu samal ajal täis stipendiumiga, et see on nagu iga üks ei saa sellist võimalust. Et, väga äge. Millal sa siis nüüd reaalselt saad minna? Sest ma tean, et see hetke olukord on rikkunud nii mõnegi mineku kui ka nii mõnegi võib-olla ülikooli vahetuse ja nii mõnegi koju tuleku. Et Johanna ei ole saanud 2 aastat Ameerikast koju, et millal nüüd on kindel, et nüüd Anna-Gret saab minna? No, või enne ma vaja kodused eksamid ära teha, eks vaja? See kindlasti. Et juuli algus on praegu pandud selleks, et peatreener tahab, et mängijad koguneksid vaikselt. Et täpselt kuupäevasid veel ei ole, aga ja juuli algus on selline üldine plaan praegu. Nii see hetkel lõpetad keskkooli, kuidas selle õppimisega nüüd on? Et samas on hea, et naiste meistriliiga hooaeg on läbi, sa saad nüüd full concentrate oma õppimisele, et kuidas nüüd, sa mainisid, et sul on toimunud selline pööre, et kuidas siis, kas tuleb kuldmedal ka
gümnaasiumi lõpetamist. Kindlasti mitte. Et kolmesid ei tule, et kõik on neljad viied selles mõttes, aga medalid ka ei tule. Et... No sa said väga väärtusliku medali juba selle hooaja eest ette. Aga maini korraks veel, et selleks, et nüüd juulis minna, millal sina oma testid kõik ära tegid, et oli ülikooli puhul, et see kõik vastavus, et sa võid saada küll stipendiumene, aga sa pead tegema ju testid, et mis testid sa tegid ja millal need oli vaja ette teha, et ei tekiks sellest olukorda. Et... Tegelikult oli niimoodi, et see aasta ei pidanudki tegema, ei pidanud sätti tegema, ei pidanud toeflit tegema ja ma pean tegema lihtsalt kooli sisse astumis ingliskeele eksami, et see on enam vähem, peaks isegi lihtsam olema kui siin kohalikud riigi eksamid ingliskeeles, et see on mul vaja veel teha, aga ma usun, et kas sa teed selle koha peal või sa teed veebis kodust? Veebis. Okay. Et ma arvatavasti järgmine nädal teengi selle nüüd ära, et on kirjalik osa ja on rääkimisosa siis, kellegagi tuleb suumivestus. Väga hea. Ma küsiks nüüd, hakkaks vaikselt otsi kokku tõmbama, aga mis need erinevad keskkonnad, kus sa oled nüüd olnud? Sa oled mänginud eks Eesti liigat, Eiblit, siis sa oled saanud mängida Eesti, Läti, Leedu liigat, oled nüüd saanud seal laagrites käia. Et mis need erinevad keskkonnad sulle kõige rohkem, üks või kaks asjad, mis nad on sulle annud, mida sa oled sealt kaasa võtnud? Ma kindlasti, et igast olukorrast ja igast situatsioonist on võimalik, kas see on hea või halb, on midagi võimalik enda jaoks kaasa võtta. Et, kas võimalik või peab võtma? No keegi otseselt sundida ei saa, aga noh, tulevad, siis kui tulevad, siis tulevad selles mõttes, et kes võib-olla rohkem sellele tähelepanu pöörab, saab rohkem kaasa ja kes vähem, see saab vähem kaasa, aga midagi kindlasti igast olukorrast on võimalik võtta kaasa. Nii. Ja võib-olla teiseks asjaks on see, et igal pool on võimalik hakkama saada, et tuleb leida oma tee. Et võib-olla võtab natuke aega, aga... Mis sinu jaoks on hakkama saamine? Et mis kriteeriumid sul sellega on? Et sa oled endaga rahul, see on ju kõige olulisem, eks? Ja, no mina... Ma ütleks, ma olen endaga rahul siis, kui ma suudan aidata võistkonda. Et ma tunnen, et ma olen nagu kasulik nende jaoks. Et kui ma kas istun pingi peal või kui ma ei tea, jooksen võib-olla ühest nurgast teise, siis ma võib-olla ei ole nii kasulik. Aga kui oletame, et ma ei saa näiteks rünnakul ei ole mu roll suur, siis kaitsest peame kuidagi leidma nagu võimaluse, et olla võistkonnale kasulik ja siis juba on minu jaoks nagu hakkama saamine, et see punktid ja söödud ja vaheltlõiked ja et on numbrid nagu ei olegi võib-olla minu jaoks nagu olulised, aga just see nagu ise enda tunne, et ma suudan olla kasulik võistkonna jaoks. Väga hea. Mis sinu arvates võiks praegu spordimaailmas vähem olla? Üldse, et piire ei ole. Naiste spordi kritiseerimist või sellist maha tampimist. Et see on nagu, see küll, ma ütleks, et see küll aina väheneb nüüd praegu viimaste paari aastaga. Aga noh, ikkagi on neid inimesi, kes on nagu, et et naiste sport on mõtetud, mida nad üldse sellega teevad ja niimoodi, et ja. Ma olen sinuga nõus ja ma olen ka nõus, et see väheneb, see teadlikustamine ja see suureneb ja tasapisi läheb paremaks. Ma luban sulle, läheb paremaks. Mul on hea meel, et sa valutad ka südant selle pärast, aga sa oma tegude nende asjadega ja julgete välja ütlemistega aitadki seda nagu rohkem heas mõttes sinna suunda viia,
kuhu sa tahaksid, nii nagu sa mainisid, nii et aitäh sulle sellest. Aga ma veel lõpetuseks tahaks küsida, et mis hetkel on sinu eluväärtused, et sa iga olukorras tuled tagasi korvpalli juurde, aga üldse elus, mis on need kaks asja, mis on need asjad must to be, mis olenemata olukorrast, kus sa oled, on need väärtused, millest sa kinni hoiad? Kindlasti tervis ja lähedased inimesed. Ja, sest elu ei ole ainult korvpall, on ju, et elu on ikkagi perekond ja lähedad inimesed. Väga äge. Ma küsin lõpetuseks, Anna-Gret, milla siis sa oled nüüd hullutanud meid ja näidanud teistmoodi taset ja teistmoodi suhtumist ja teistmoodi, kuidas ma ütlengi, sellist teed meile naiste korvpallis, aga milla siis Anna-Gret seal naiste NBA's mängib, milla see aasta on? Sest siis me saame hakata pileteid broneerima ja tulema. Noh, kõigepealt peab sinna saama. Unistused peavad olema väga kõrged ja sa nii ilusti ise tõid ju välja, et kui sa usud ja tead ja võtad need asjadest kaasa endale vajaliku ja usud, mida sa teed, siis see suund on sinna edasi, aga kindlasti on ka, ega me ei hakka siin nüüd ja lubatusi jagama, aga igal inimesel on ju unistused ja siis põhjust veel rohkem rääkida, aga ikkagist, millal see oleks? No. Millal me võiks valmis kui olla? Siis 2025 äkki, kui ma siis ülikooli lõpetan, et ma arvan, et siis ma kui ma tunnen, et mul on lootus, siis ma panen oma nime sinna kirja, sinna drafti, et vaatad, väga äge. Saab. Ja. Aga kas olümpiale see suvi saame? Sa oled üks, kolm, kolme. Anname endast parima, vaatame. Kõigepealt peab sinna saama selles mõttes, et see on kvalifikatsiooni grupp, mis meil on päris tugev. Et just, et treeningud juba hakkasid, te olete nädala aega treenid, panete edasi, et me soovime väga palju edu, hoiame pöialt, vaatame tegemisi ja loodan, et siis järgmine nädal su see eksam läheb hästi ja et ei tuleks mitte ühtegi sellist segavat faktorit sinna ülikooli jõudmiseks, sest kui sa sinna jõuadeks, siis võib olla nii, et me reaalselt, füüsiliselt siin võibolla näeme, siis võibolla ei näegi vahepeal, et kuidas see olukord siin läheb, aga kindlasti oled oodatud tagasi rääkima ja julgustama just neid noori tüdrukuid ja noori naisi, et see teekond on olnud ju tegelikult äge, sinu teekond. On küll, jah. Ma väga tänan, et sa seda jagasid ja eks me siis proovime jälle rääkida, kui sa sinna kohale oled jõudnud. Äkki sa siis teed meile ka virtuaaltuuri, sest sa nii hästi rääksid, kui kodune ja äge see on, et ma arvan, et uued väiksed kossutüdrukud tahaksid seda näha ja sa oled suureks inspiratsiooniks neile. Nii et soovin sulle head kõigepealt eksameid, siis seda head testi, head 3-3 turniiri, et teie lõppunistust täituks ja siis rahuliku ja kindlameelset ja vigastuste vaba ülikooli hooaeg. Aitäh! Aitäh sulle!